Noj qab nyob zoo na tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Tus nej pom ntawm no yog kuv yawg nkawd tus nyuj khu ngwg yawm uas yuav sab Xam Noib los. Nej soj qab saib na, hnub no yog hnub tim 6 lub 9 hlis ntuj xyoo 2021. Sam no twb yuav tsaus ntuj lawm thiab twb yuav ntev ntev no lawm, hauv caug ib hnub no lawm na yog. Ces yuav muab coj los mus xob rau phooj ywg Npliaj Tub Vaj nkawd tus nyuj yuav sab Pos Xees, sab Xam Ces Hoob Thauj sab nrad los na. Yog li ntawd nej soj qab saib. Tso kiag li nej pom no ntag, nrau xwb xwb na ob tug no los cov phooj ywg sawv daws na. Tus dawb tom no yeej soob zog me me yom, tab sis mas tsis muaj tus xob li lawm thiab ces kuv yawg nkawd tus no los qhaj xob ntev kawg kiag li lawm, ces thiaj li txiav txim siab lawm muab xob seb puas nrau li cas na cov phooj ywg sawv daws. Nyuj txiv tub xwb na yom, saib saib nrau li cas na, yog nrau lawm muab qhov saib no cov no na. Ntshe tsis nrau xwb, yog nrau lawm muab qhov lom zem na cov no na. Yog ib tug paub kub tshaj plaws li thiab tus nej pom ntawm no na. Rub kiag los li no lawm ntag. Los kiag li no yog phooj ywg Npliaj Tub Vaj los kuv yog Npliaj Tub Vaj nkawd tus thiab yom. Nrau xwb xwb li ntag na khub no na, qhov tsis nrau tsis hais li ntag cov phooj ywg sawv daws. Yawg Npliaj Tub ib nyuag rub koj tus soj, txhob pub niag Nkim Zaub tom no nws tsa tsa ntswg. Yog nrau lawm muaj qhov saib na, paub kub tshaj plaws no, tus no nrau kiag ntag, nrau sib zog tiag tiag lawm. Nrau nchav tag tag nplees pes plaws nplees pes plaws no xwb ntag, nplees plaws li no thiab tsis yooj yim kiag, txawj tag zog. Nrau kiag phooj ywg Zam Huas Vaj tus me ntsis thiab. Txawj tag zog na ob tug no na, nrau lawm tsis yooj yim kiag li. Tsis yooj yim kiag na. Khu ngwg los ntev kawg kiag lawm tsis tau laib nrau li thiab. Los tas tsam no nrau zaum thib peb yog zaum no xwb na. Phooj ywg Npliaj Tub nkawd tus no los lawv tsev sij hawm tam sim no yeej paub kub thiab txawj tag zog li lawm thiab. Yog li ntawd soj qab saib saib yog nrau cas txuas ntxiv na, nrau muaj ceem kawg kiag li, txawj kub tshaj plaws ob tug no na. Yawg laus koj txhob kov tus koj yawg laus. Yog nrau lawm zoo saib tshaj plaws li ntag, tsis nrau xwb cov no na. Yawg laus thawb tus liab soj, yawg laus txhob ti kuv, yawg laus kwv kiag kub no ntag, rau kiag kub no ntag tsis yooj yim na. Txawj tag zog. Tsis yooj yim kiag na, khu ngwg ces yog nyob nres nroos li no lawm ces nrau lawm muaj qhov zoo saib thiab lom zem npaum no na. Yawg laus txhiv tus loj kiag rau soj tau piaj zog lawm. Nrau tsis yooj yim kiag li, txawj tag zog li los pob. Tej zaum tus txhob xoob siab lawm. Kem os, kem os, kem os yawg. Muab ka dab, muab muab muab, tsuav nrau li no xwb. Tsis yooj yim kiag li ntag, txawj tag zog li tsoom phooj ywg sawv daws. Sab laug sab xis txawj sib nrau nroos na, ib leeg nqi ib leeg me ntsuj me ntsis. Sab xis ntawm no kuj yog taum me ntsuj me ntsis li nej pom ntawm no, ua tus ntsis kub yeej ntub ntsuav li no thiab. Txawj tag zog, tsis nrau xwb nrau lawm muaj ceem kawg kiag li na cov no na. Tso thaum twg pom thaum ntawd ntag na. Phooj ywg Npliaj Tub Vaj tus no yog tus tau muaj tso xoob siab ib nyuag xoom xaim zog lawm xwb yog. Tsis ua cas tus no yeej soob zog thiab yeej nqi nws me ntsuj me ntsis li nej pom no yeej muab rau ze zog lawm thiab, yog li ntawd thiaj li muaj tso xoom xaim li no lawm. Siab thaub, haib tas tas li, yog tseem xub nrau rau yog tod las. Rau ze dhau lawm ces mob dhau lawm ces tsis ua li cas, thiaj li muaj qhov xoob siab li no lawm. Lwm niaj lwm zaus mam nrau dua tsoom phooj ywg sawv daws, nyuj txiv tub xwb ces nrau lom zem thiab zoo saib tshaj plaws li ntag na. Nrau ua ntsej ua muag luag xwb, hau cawv ib hnub no lawm ces qau qau lawm mam tuaj tso nyuj nrau. Nrau nqi me ntsis me ntsis nej pom no xwb los lwm niaj lwm zaus mam saib dua. Cov tswv los teb cov tswv siab loj loj xwb na cov no na. Lwm niaj lwm zaus mam nrau na. Zoo saib tshaj plaws li ntag. Nrau lawm tsis yooj yim kiag li. Los mus thawj lub nws sib zog dhau es tseem noj ib kaum av. Los mus thawj lub sib zog dhau es noj ib kaum av. Yog twb mag ib teg sab xis no ntej os, yog twb mag yog tod taum teg sab no thiab. Tsis yooj yim kiag cov no nrau na, tus tod kuj nrau nqi tus no tawm los tus nrho me no thiab. Tsis ua cas tus no yeej hnyav zog thiab ces tus tod ntaus lub cua tsis tshua txav thiab. Lwm niaj lwm zaus mam saib dua na, nrau lawm tsis yooj yim kiag na, tus nej pom ntawm no na.